Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita langsung saja tanpa banyak basa-basi kita nyari cewek. Ini gue pakai efek suara ya ngomong-ngomong. Kalau mau gue kasih tahu gitu, biar agak-agak lucu gitu konten kita. Kita pakai suara yang imut-imut gimana gitu kan. Oke, tanpa basa-basi kita langsung saja take video.ads. Tapi sebelum kita lanjut ke videonya, jangan lupa buat kalian dukung channel ini dengan klik tombol subscribe, oke? Dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Oke, terima kasih. Langsung saja cekidot, kita nyari cewek. Pakai suara begini, gue sendiri pengen ngakak mulu dengernya anjir. Bang, helm berapaan itu? Apa sih bang? Kayak ngeliat medi baik lu. Tawa lagi. Ayo bang lah, gue lagi nyari cewek nih. Dari mana? Hah? Dari mana? Dari rumah. Abang dari rumah. apa? Rumah. Iya, mau nyari cewek bang. Oke. Udah bang. Skip kalau mau. Iya, skip. Aku lagi nyari cewek, pokoknya mau minta nete. Ya. Mana ini cewek? Halo. Assalamualaikum. Salah, Lagi ngapain bang? mau coli. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gua bilangin emak lu biar dikasih pantat ayam no. Aduh, dasar biawak. Assalamualaikum. Woi, Atta Halilintar. Iya dong. Bang Atta nih. Iya. Eda Bang Atta, kemana baik Bang Eda. Atta? Iya habis nikah mau Rel. Habis nikah mau rel. Eda, Iya. pantesan. Orang undang-undang gue lu bang. Songong bener roman-romannya. Kan udah kenal bang. Lu gitu kan udah ini aja lupa sama gua. Enggak, emang lu siapa bang? Anak emak lah. Tanya anak siapa? Halo kakak. Assalamualaikum. Lagi apain kakak? Lagi mama. Lagi ngomong. Dedenya ucul. Dedenya lucu. Gemesin. Dulu. Itu adanya apa anaknya? Adanya kakak. Hah? Adanya? Cewek cowok. Lu pakai efek, Mak. Aduh, jangan ganggu. Ngana tuna jangan ganggu. Berisik. Apa bang? Disuruh emak berisik gua Dari emang mana, apa? Bang? Dari mana bang? Dari rumah. Ih lucu banget. Gua kasih bool ayam lu bang. Goblek. Udah seneng ketemu youtuber. Bang, Kenapa itu? lihat emak gua ora bang. Soalnya bos, anjir. Emak gua kemana bang? Lihat ora bang. Emak gua lihat ora. Eta.
Sukardi. Halo, selamat malam kakak. Lihat emak gua nggak, Ra? Lihat emak gua nggak kakak? Kak, lihat emak gua nggak? Mak gua lihat nggak? Fokus pura. Lihat dah. Tuh kok jadi aneh-aneh begini. Server Korea aja banyak yang ngehack, anjir. Lihat dah. Kak, lihat dah, diam-diam aja. Like anjir. Bang, lihat emak gua ora bang, ketawa. Ditanya lihat emak gua ora malah ketawa. Dah. Lihat emak gua ora. Emak gua lihat ora. Dah ditanya juga. Diam-diam baik. Gua kasih bool ayam. Bang. Udah bang. Halo. Lihat emak gua ora bang. Ada. Abang. Lihat emak gua ora bang. Emak. Kagak. Dah. Mana emak gua ya? Gua mau juga nih. Emak gua pergi ngilang. Gak ada yang nyebokin gua. Coba ditelepon dulu dah. Pusing dari tadi gua. Mau nyari emak orang ketemu-ketemu. Aduh. Udah bang ah. Ditelepon, coba ditelepon. Ya, orang aktif WA-nya. Orang punya kuota emak guanya bang. Beliin dong. Dah, itu kasbonan di warung aja udah numpuk. Pakai beli kuota. Nah, makasih banget nih, bang. Tahu-tahuan baik sih lu bang. Bekasi. Emang lau orang mana bang? Gue orang Jawa Tengah. Oh, Jawa Tengah. Terus? Brebes. Oh, terus? Kok bisa tahu-tahuan gua orang Bekasi? Logatnya Ketahuan lu pernah minum air Bekasi ya? kagak. Oh, kagak. Gua kira lu orang Korea bang. Korea dari mana? Korengan maksudnya. Gimana bang? Suara gerak, suara gua keren orang di situ. Keren banget, keren. Oke. Gua mau nyari emak lagi ya, mau nete gua. Siap. Oke.